The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 zing 27 zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat le Marat Fambawl ka si. Chinram cozah Defense Ministry hruainak in Chinram Thantlang khuapi le Hakha Thantlang karah kalpi cuahmahmi tilim Operation 4 thlahnih chung kahdohnak ah Chinland Council ralkap nih sac ralkap sakhan pakua an lak cang i a tangmi sakhan pehzulh in an kah kong CDF Thantlang Vailam Area Secretary nih GTRO online biaruahnak ah a chim. Atu ah hin ralhmai ah a kalmi Chinland Council ralkap hna nih biatak tein kahdohnak an kalpi i harnak tampi an ton ko bu ah lungṭhul loin a sannak bik ah an thinlung an chiah i kahdohnak pehzulh in an kalpi cuahmah. Atu bantukin Chinland Council ralkap hna nih a sur thlu lo, han thlu loin harsa ngai in dohthlennak an tuah lio ah mah umnak inn ah ṭha tein a ummi a ei khomi mipi nih atu i dohthlennak hi biatak tein nan dirkamh a hau tiah CDF Thantlang Vailam Area Secretary Lian Ham nih a chim. Thantlang peng a ningpi in sac kut in a luat khawhnak ding caah atu caan hi a biapi ngaimi a si caah mipi i funtom hna usih. Atu i operation a rauhnak hi Thantlang khuapi chungah mipi an um lo i sac ralkap nih a ṭha bik in timhlamhnak a ngeih khawh caah a si. Pathian nih lam a kan hruai lai i a rauh hlan ah Thantlang khuapi cu a ningpi in kan lak khawh ko lai tiah CDF Thantlang Vailam Area Secretary nih cun a chim. Chinram chungah sac nih tuah a timhmi milurelnak ah aa telmi ahopaoh dantat nan si lai tiah PDF Zoland nih phungning tein ralrin peknak an tuah. Sac nih a ra laimi October nikhat ni thawkin October ni 15 tiang chungkhar cazin lak in milurelnak tuah an i timhmi cu duh loin kan dohkalh i sac nih a timhlamhmi ah aa telmi paoh cu fakpi in dantat nan si lai tiah ZFU PDF Zoland nih an langhter. Mipi caah hlawknak si loin sac nawlngeihnak pehzulh in kalpi khawhnak ding caah hramhram in milurelnak tuah an i timhmi ah Chinram chungah chungkhar cazin lak tha a pe i sac caah rianṭuan in a bawmchantu cu aho nan si hmanh ah fakpi in dantatnak pek nan si lai tiah ZFU PDF Zoland nih ralrin peknak cathanh an chuahmi ah an langhter. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Hakha khuapi ah sac nih pehzulh in rian an ṭuan khawh nakhnga milurelnak hmun ah sac a bawmtu nan CDM rianṭuantu paoh cu sac bantuk ah ruat in hmuhnak hmun paoh ah fimhlawm nan si lai tiah Chinland Defense Force Hakha zong nih September 23 ni ah khan ralrin peknak cathanh an chuah ve. Chinram thlanglei Mindat khuapi ah nizan September 26 ni ah khan sac ralkap nih inn hra hrawng an khangh kong Mindat peng thawngzamhtu HKL Mindat nih a ṭial. Nizan September ni 26 zan ah Mindat khuapi chung sac palek sakhan Khuanum khua chawnhnak lam in Coco khua lei kalnak lam tonnak ah a ummi inn thum zong sac ralkap nih an khangh chap. Atu i inn a kangmi lakah Mindat khuapi Myuhmah palek sakhan i a ummi palek pahnih inn zong aa tel tiah theih a si. Sac ralkap nih an khanghmi inn cu tualchung mi nih phal an timh nain sac ralkap nih ahohmanh lengchuah an senh hna lo caah meithal in an kah hna tiah HKL Mindat nih a langhter. A luancia September ni khat in ni 26 tiang Mindat khuapi ah hrambunhmi Khalaya 274 sac ralkap sakhan in Mindat khuapi le a pawngah hriamngan le drone in kahdohnak an tuah caah tualchung mi umnak inn 20 hrawng a kaang i a rawk cang tiah theih a si. Magway ramṭhen Ngape peng i Chinmi an tam ngainak khua sac ralkap pawl rallam an sial i chekhlatnak an tuah kong tualchung mi nih an chim. Nizan September ni 26 ah Ngape khuapi ah hrambunhmi kahpahsah 14 Battalion sakhan in sac ralkap 180 hrawng cu Chinmi an tam ngainak khua ah rallam sial in an phan i chekhlatnak an tuah kong tualchung mi pakhat nih a chim. Nizan zan ah sac ralkap pawl an phan i khua chuahtak in tualchung mi an zaam dih. Tualchung mi cu ramtang ah an i dup rih ko. Sac ralkap pawl cu an kir rih lo tiah Ngape peng tualchung mi pakhat nih a chim. September ni 15 in ni 16 zongah sac hriamngan ralkap 409 Battalion i a ummi sac ralkap pawl cu Ngape peng i Asu Chin an umnak khua ah chekhlatnak an tuah i Chinmi pa pahra hrawng an tlaih hna nain. September ni 17 ni ah an thlah ṭhan hna tiah theih a si. People's Defence Force PDF le tlangcung hriamtlai phu pawl cu ramkhel buainak cu ramkhel phunglam in a phichuak kawlṭi dingin SAC nih an sawm hna kong September 26 ni ah SAC nih cathanh an chuah. Hriamnam i tlaih cio ruangah rampi ah sunghnak tampi a chuak i zungzal remdaihnak le ṭhanchonak cu mipi he lungrual tein ṭuanṭi dingah hriamnam i tlaihnak cu kaltak in ramkhel party in siseh, thiamnak thimnak lam in siseh ramkhel buainak cu ramkhel phunglam tein ṭuanṭi a herh caah kan in sawm hna tiah SAC nih an langhter. A liamcia thonghnih le kum 20 rampi thimnak cu a dikmi me a um lo caah rampi nawlngeihnak vialte cu kum 2008 phunghrampi he aa tlak ningin kanmah nih kan tlaihnak a si tiah SAC nih cun an langhter. Atu i timhlamh cuahmahmi party kip tonnak democracy thimnak caah me cazin dikfel tein a chuah nakhnga a ra laimi October ni khat khin milurelnak thok a si cang lai i thimnak caah a hlan kan in timhlamhnak he thazaang chuah lio caan a si tiah SAC nih an thanhmi ah an langhter chih. Yakhain ramkulh Kanṭawngci khuapi ah sac nih vanlawng in kahdohnak an tuah caah Yakhain ralkap AA 60 leng an thi i minung 30 hrawng hliam an tuar tiah Yakhain ramkulh humhimnak latu he naihniam in a ummi nih an chim. Kanṭawngci khuapi cu Myo-U pengkomh Mepung peng chungah a um i September 25 zanlei suimilam 4 hrawngah sac nih Zephyr pahnih in kahdohnak an tuah. Vanlawng in kahdohnak an tuahnak hmun hi AA nih an sung an chiahnak, an chiahnak ralkap lei humhimnak phu zung le hmunram chekhlatnak zung ah a si tiah humhimnak latu phu he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Kanṭawngci vanlawng kahdohnak ah cun tualchung mi chungin thi le hliamtuar zong an um tiin thawngpang a thang i Kanṭawngci khuapi Yuataya sang chaklei sianginn le sianginn pawngah tualchung mi pahnih an thi i minung pasarih hliam an tuar tiah theih a si. September ni 24 zanlei zongah AA nih thilri an chiahnak Yakhain ramkulh Ṭawngkuk peng Ṭanlui Yuamah peng ṭhen ah sac nih vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah minung a thimi an um i AA nih thilri an chiahnak inn cheukhat zong a rawk tiah Voice of Myanmar nih a langhter. Siang ramkulh chaklei Ṭipaw peng ah hrambunhmi Khahmaya 503 sac ralkap sakhan cu nizan September 26 ni ah TNLA nih an lak kong TNLA he naihniam in a ummi nih an chim. Ṭipaw lei pehtlaih khawh an si lo i nizan zan suimilam 11 hrawng lawngah thawng kan theih. Khahmaya 503 sakhan cu nizan ah an lak i a tangmi sakhan pahnih zong pehzulh in an kah. Kaphnih kar kahdohnak a fah caah sac nih vanlawng in bomb pehzulh in an thlak tiah TNLA he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Ṭipaw khuapi cu TNLA nih an uk cang i khualeng ah a ummi Khahmaya 503, Khahmaya 504 le Khalaya 23 tiin sac battalion sakhan pathum cu September thla hramthawk ah TNLA nih an kah ṭhan i Khahmaya 503 sakhan cu nizan ah an lak khawh tiah theih a si. RFA nih an khawmhmi cazin ning ah ram mino ralkap tlakter ding tiin phung an chuah hnuah ralkap tla dingah mino a khawmtu min cazin latu le hramhram in tangka hal a hmangmi sac kuttang rianṭuan khuabawi chungtel 108 an fimhlawm cang hna. Tukum 2024 February in September 27 tiangah sac kuttang rianṭuan khuabawi chungtel 108 an fimhlawm cang hna i September thlakhat chungah atu le atu in fimhlawm a tongmi an um. Nizan September 26 ni ah Yangon ramṭhen Innsing peng Zeipaing sang ah inn zauk bawi U Min Min Chun cu meithal in an kah i an fimhlawm tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in September 25 ni zongah Magway ramṭhen Natmoh peng Cohṭan khua bawi hlun le a nupi Daw Khin Saw Hlah Kum 40 cu tualchung hriamtlai phu nih an fimhlawm hna. Cu pinah September 24 ni ah Paku ramṭhen Cuping Kauh peng Cupin Sakhang khua komh ah sac kuttang rian in zoh rian in zauk bawi U Ting U zong an fimhlawm tiah tualchung mi nih an chim. Myanmar ram buainak kongah NLD chairman Daw Aung San Suu Kyi telh loin zeihmanh a tlamtlin lo caah a rannak in chuah ṭhan dingin NLD nih nihin September 27 ni ah tuahmi NLD party kum 36 tlin camtuak ah nawlnak an tuah. Daw Aung San Suu Kyi telin Myanmar ram hmunkip ah sualnak phun tampi tuah buin phungning loin tlaihmi ramkhel thongtla pawl zong chuah ṭhan dingin NLD nih nawlnak an tuah. SAC nih upadi ningin kalpimi phunghrampi cu buar in Daw Aung San Suu Kyi le party hruaitu lutlai pawl a tlaih hna i SAC a dohkalhmi mipi cu a thah hna tiah NLD nih an langhter. NLD party cu SAC nawlngeihnak a hrambongh dingah mipi he hmunkhat ah kahdohnak ah aa telmi an si. Cu pinah SAC nih thimnak tuah aa timhmi kongah duh loin a dohkaltu an si. Myanmar ram mipi duhnak zul in mipi he federal democracy ramkomh ser dingah tualchung hriamtlai phu hna he pehzulh in rianṭuan aa timmi an si, tiah NUG Prime Minister Ma Win Khan Tain nih a chim. Myanmar rampi ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi cu Naypyidaw thonginn ah SAC nih sualpuhnak phun 19 he kum 27 thongtla dingin bia an khiahpiak. Tutan kan thawng chimnak cungah a vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.